Boni bagwi norok nongni samung, YTF ni samung, oro program bai o district, oroni district program paithagwi nogo achukmani ya, ang nai nangmani. YTF rok jara central committee nong nong ma sanai, oro program paimani pore saichung haino choi choi ni berai tongnai. Prottekta VC o thangwi, prottekta block o thangwi, leader rok bai joga sawi, YTF no bahai khe tisanai, o kok se nongni target ma tongnai. Jodi khlaiya, oro nwng saichung YTF tongkha, dol bangma bai paya takhuk tei bwsong. Chini, o je tabuk ADC hapang chalok tongmani, ake prottekta VC o chini borok chalok tongmani, norok no seknani bagwi bui phai tongo, norok sekjaknai ja. Sekya jodi nangkhe, norok jodi samung khainani rokha khaiya hwnkhe, noni jaga bui phainai. Chini Maharaj no, Maharaj no khoroksa down khlaima kheno, tai baki rok aphuru lungphe lungphe khlai. Aphuru khe rijai sukma hai, o agi khengkhe kichik sukma hai, chura tali rwui sorkar khanani phainai. Oboni bagwi no takhuk tei bukhuk song, YTF no ang tini sao, YTF no ang koyo, YTF ni bisingtwi Maharaj no jodi strong khe bachakha hwnkhe, norokni loge leader kaham khe tisa hwnkhe, norokni leader norokno last o kanai, baki leader o, baki leader tong tong phano aste aste Maharaj ni target, YTF hai khe jubok rokno tisana bagwi target tongo. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk song, norok YTF no leader tisa kaham phano aswk bai khom khomya, norok bo muitu ma tongnai, bohok kisa swrwngjaknai tongo. Ahaino aro twi kotor ator phaima hai khe leader achomsa kama baiya, bohok kisa leader ni swrwngjaknai tongo. Leader wngnani hwnkhe nwng bo obostha o khlainai, je jagao program kha, panda khaikha, last o boktita rwui chol nongkhorwi thangkha. Nini bagwi se, nini bagwi se, je leader rok se flag kainai, moncho swnamnai, nwng khe boktita rwui ongkhorwi thangnai khe o leader bo kada kano, o leader kada kano, oboni bagwi ang sana muchungo, koyek jona leader ang jotesto kemno ang hingsa khai samaya swrwngnani se nango. Leader hwnkhe je leader first ni soite last jora program o tongmanai, grass level o samung khaimanai, o leader se topper wngwi bachanai, borok ni sinijagwi jottoni khachukjagwi bachanai. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk song, oboni bagwi takhuk tei bukhuk song, ang oboni tinini o program ni bisingtwi koboknai chini Maharaj no bui nosto khainani bagwi, derarnani bagwi Maharaj tongwi tai kebo kai maliya. Maharaj simi tabuk o jagani Tiprasani jottoni khachukjak tongma bai tabuk bukur hoijak rok porjonto rajniti ni validity paijak porjonto se chek chek chukle Maharaj no hamya sao. Ma sinai bono aswk bosor khlai tongmani mungsa bo niliya, bono aswk bahai khe thanai ba. Tamo aswk nai bono aswk bo. Rajniti khainani, kaisa leader wngnani, nini loge borok rok thani, obo to kisa khom khom no nangnai bwle ha? Kaisa khom khom no nangnai bono asaboi, bo jesa bai bono sai manajak, jesa bono tikhlai ri manajak, bo hai leader no se bo support khai nangle. Asle thumna hai, banga chura phalnai hai. Leader jodi nwng abo haino neta semi tong hwnkhe ba, bubagra jaga ano nini thangkhe, ang ma, ang ma, ang khali chima thangna rwkha, nwng ba ano borok sumjak ba. Boni bagwi muchung ma baya, muchung ma baya, samung abo nwng khlai ma phunuknai. Boni bagwi nakardi, ang kok lai rok sakha tong thangkhe, phiyaba ang obono koida, tini oro thangmani porebo YTF, jara chwng West District, tabuk main khe Tripura hao West District, hai khe chwng je sodor, hai khe chwng tabuk Khowai je area ono sara Tripura ni rajniti ni o jaga se asol. O jaga o je jaga o chao, sara Tripura joto jaga no effect o. Obono se sara Tripura ni borok naharwi tongo. Tini oro West District ni joto leader je nangkukmani chok chaplaimani, oroni je leader ni upre depend khai tongo. O ancholik no rak nani khe o borok rok no tabuk bo o area ni joto kisu malik khai khe borok samung khlainani nango. Boni bagwi tei se norokno jotono hambai rwui chaya chukya tongkha ang nokni thani nakarmung sanwi YTF ni je jan, pran, Maharashtra logi rwmani obo choplaiwi, thwiplaiwi tongthwng. Chwng sawino Tipra Motha Bubagrani sramjak je party kwplai kwchwng bai tongthwng hwnwi ani kisa kok samani aswkno jotono hambai, khulumbai. Belai belai kheno hambai, chini MDC Sir Ganesh Debbarmano bini nangkukmani kok sai kwlangmani bagwi. Ang koinani muchungo chini joto oro pandao phainai takhuk tei bukhuk songno, bisas khe chini youth rokno tei chini volunteers rokno, chini panda phaibo chini okra kok sana tongkho, jotono no bisingo tanani bagwi ang norokno koijao. Phaidi hingke chwng tabuk kok khnana digi thanglainai. Chini TTAADC ni EM Education, bono gwnang Sir Rabindra Debbarma. Ang to mone saya, bini hai se khorang kotor. Jotono hambai. Tini salthang YTF ni kaisa koksa panda. Mo pandani sabani twiphang wngya khai ba chini district ni president, chini borom gwnang Jit Gwnang Debbarma, Jiten India ta. Bono belai kheno hambai ma rwo. Hambai. Chini tinini oro phai manjaknai chini TTAADC ni chairman. Bono khe ang Jagadish Siliya jogo jogo. Agini simi khom khom jogo jogo. Aboni logi chini oro phai manjaknai chini Tripura hasteni montri, bono bo ang Biswaketu sina muchungliya, birnai, birsao sanghatik, party ni bagwi khom khom. Bono bo ang hambai ma rwo. Jate oro jotto achukjak, chini jotto okra chakra rok, sikla rok, norokno belai kheno hambai ma rwo. Tamoni bagwi chwng tini oro thansa, thansa, thansa hinwi phaimale, mayo se baksa, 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 khwa, khwa, khwa. Sojjo se khaima laimaliya. Bahai khe wngnai? Yang swprak tongo nang chwng agi jokhon aino mani o jokhon khanga khongo phatwi swprakjak tongo. Tai kharo, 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 kharo. Ukulok nailo to kwrwikha. Yaka sakai kwlaijak. Boni bagwi to lerta. Manani lerma norom le. Okur bai hoidom se swprak lai tongkha. Sejaknai bai sejaknai se swprak lai tongkha na tabuk. Omo tamo? Chwngno chini ma babu chwng tamo phwrwng? Chwngno chini okra chakra rok tamo phwrwng? Oro aswk khe okra chakra rok tongo. Borokni life pura dophani bagwi no chwng oro sacrifice khe rima rok nugo. Aboni bwthai bo chwng mankha ble. 67 simi 84 jora. 17 bosor no nwng Sixth Schedule manmani, abo ki wngkhai na mankha na? Chwng si tubu ble, wngsa tei rwna da chwng songkha. Nwng ada achaikha? Nwng ada achaikha? Sixth Schedule bro. Tinta seat tubui phaikha Bijoy Rangkhol. Ang bo maisa rikha bla, wngsa tei rw Congress rok. Sa maisa khe bolong borok no. Nwng ma sunu bolong borok no rom rikha nwng saida man? Police ni thana o mang sumle nwng. Bukhro maisa bai rom rinai bagwi. Ar tabuk jokhon accord wngwi jokhon seat mani phakra bo se aroni montri. Boni bagwi nang tini koina musu. Tripura haste ni joto lukurokno. Nwng CPM hai borok ekta party, Ganamukti Porishod hai ekta songothon no 35 bosor nwng oro khomota o tongkha. 35 ta bosoro nwng 35 bosoro jodi no chini Chini Tiprasano komorinani bagwi nwng bono toni ma kangkai. Chini Tiprasano phiyoknani bagwi Bubagrano nwng 15 bosor chorire, 15 bosor, 5 bosor bai manya. 5 bosor bai manya. 5 bosoro karaio baja ma sero. Bobo jati mun, bobo jati mun ya. Iko bo nukhuna le seat khali. Seat khali. Mutwi test khaiya nang test. Test khaikhe se je tongnai. Bo se tubui phainai. Dolo bo chanai bo tongnai, nwngnai bo tongnai, kobor bo tongnai, kaham bo tongnai. Boni bagwi takhurok, chwng tabuk united, thansa khlaiwi chwng bwskangni January ni 31 tarik jora sara Tripura o 1000 ta chwng bazar sobha ya jono sobha khainai chwng. List phaidi. Chini birudde je kok samani, chwng saino thanai. Miya TRPC ni kaisa godown khamu, khamani karon tongo. Seba khibai ke sap. Aro je tongmani seka dawi dumsari. Hajar hajar kg tlang thang. Hodimro se scrap tlang thang hwnkha. Bo se tama kok sakno ma chini sida ami bai abi walai bai hai se. Kisa botro khai kok sari tena. Ning joli de se pana. Tai kaisa wa. Chini obono nungmani asugwi tongma se phat se phat se ting thango. Tum tini joli jaga bo. Kisa thana ke sata ni kok khana ba. Phaibo ka taibo, bwkhwnai bwkhwnai raya. Boron sini boro wasing koita 29 ta 30 ta bwswk him naikha bobo. Raja otori oni se boso otori phunukjai. Salka otori ka sarika ke tlang thangwi sa. PhD, PhD. Boron jani PhD wngkha. Nalanda Biswabidyalaya ni koita dokan tong saita mana bo. Biyang ni ha. Amo twi phainai no. Amo twi borok rok phainai no. Kintu nwng ang, nwng ani ma tongnai. Thangdi. Protek din nini BC o thangwi nini YTF, TWF, Tipra Motha kwrak khlai. Kok ma sanai nwng. Bui aswk kok hamya samani nwng uttor ma rini aro thangwi. Aswk phaiba. Nwng phainai sabo, nwng khe warrior, nwng khe juddha khainai, nwng khe soinik. Boni bagwi ang ura ura khe ma sao. Agi TUJS tongphuru Bijoy Rangkhol Tripura Sena tikhlaima hai, Bubagrani bo, tei kisa sena ma khainai, sena. 5 bosorni bagwi dokhin khe utoro tongnai, uttor khe poschimo tongnai, poschim khe waising tongnai khalai jak. 5 bosor por nogo haphainai jak. Bo bolong boro jado. Phailasa, Tiprasa thansa wngya. Tiprasa drugs chawi lama geragwi tongo. Khoroktham se, se ka sigi sebra khe drugs. Wngya khe je tongo joto bini bukhuk ma upor lai lama sa. Jela romwi tongnai sabo police. Kintu abo tabuk police romliya. Chini khe sidi se je jati romna chengkha. Chwng sidi khaya ble, sidi ni nai nai lama khlaijak kwrwi ble. Dakhe chwng sidi se ma thongnai, je rang khaimani abono se ma wngkok khainai nwng. Rajya sarkar bo nwng bono se certificate ma rwnai. Nini bo to labour phainai ba to, nini bo phainai ble revenue, phainai ble revenue. Boni bagwi khajak takhuk tei bukhuk song chwng swmai ma tangnai. 557 ni bisingo 500 tano chwng 500 village committee ma narwknai. Tabuk chwng obo chwng ultimatum ma rwnai. Bwskangni December ni bisingo chini 23 ta block ni chairman, ADC ni elakani joto block tongmani BAC ni chairman, vice chairman Tipra Mothano ma rwnai. এখানে দল চলে নাই, ব্লক এরাও চলে নাই, bwrwi rok aswk ta tongdi, chwng tai thangjakwi maliya, bura bata bo borok twlangnai, khwtwng bo borok twlangnai, aroni loan bo borok twlangnai, nini FC tamne 15 finance commission borok twlang thanai. Chwng khai buibai hinjago, norok bo montri thang le, norok bo tabukno sorkar hapkha le, tamo dabi ni maya slai. A kung twi kaiya rok se chwngno. Borok thani se chwng ma chwngno chairman, abo kaisa khairila. Abo kung dukhoni kok. Ekmatro bubagra, bini je accord, bo je chukti khaimani Tiprasa chukti ni bagwi, chwngno sao khuk twi monok rani, ma monok nai. Ma monok lainai takhuk tei bukhuk chwngno. Sujaya. Tini Rabindra Debbarma se EM hwnjak tongmani aswk sujaya. MLA hwnwi aro Bidhan Sabha salsa bachai tongmani sujaya. Phikung phakang sukugwi seprak jakha. Seprak jakha, kapi jakha. Tini tong phano salsa le lugu rok phunugwi khable. Mungsa khaimya ba. Are tamo opra tongkha ba. Tiprasa bwrwi, Tiprajwk bwrwi, buini nogo kaijak khai, ST certificate cancel ma khainai, ang dabi tisata, ang hai nungbo tisade, nungbo khlaide, jonojati khainai sade, Bidhan Sabha tisade, chwng ADC o tisanai. Tisalai kirimani phaikha ble. O kokno jodi ang tisaya khai, nwng tisaya khai, tini o protibad borok no hwnkhe phaio. Nwng tini statement maya ni bagwi TISF chirikhokha. Bubagrani bukhukni khorang tisajakkha. Naitugwi ma kari khable. Chirima khornai nwng. Ma khainai nwng. Nang khangkhe chini bwrwi rok simi Delhi ma thanai. Deputation ma rinai. Ani odhikar, ani bwrwini odhikar. Ani oro bwrwi rok satokjak tongo. Bichar manya chwng, justice maya. Nwng ma rinai. Nwng ang thang manglak da. Bubagra o norno order rilak da thani. Chwngbo borom sitiyo rogo ma thanai. Noro alada deputation ma rwnai. Chini oro je backlog kwbangma chakri, tako tlangjak yang tongmani. Phani chwng khorang tisanai. Chwng jut sorkar agi tong phano. Sudhir Majumdar sao, আপনি যদি না দেন, কালকে পকেট খালি। কেমনে খালি হইব? আমরা 8, আপনারা 24, কালকে শেষ। এরকম হিসাব করে, হিসাব তো মিলে না। হিসাব তো মিলে না। Tabuk chwngno kwnwi minister pod party phano, bono ekta bipod tongo. Khajani takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi no sorkaro tong phano nwng choba ma khainai. Chini sorkar tongo, chwng oro na kwrwi hinkhe wngla. Nwng sorkar tongmani pressure ma rwnai. Ani kamchwlwi kichik tongmani, ani babu sob somoi ani hari tonglak. Babu ano hamjagwi daily, o rangchak bwsala hinwi tonglak. Ani kichik ang se ma sanai. Boni bagwi ang tei bara kok saya phaidi. Kwrak khe kwrak khainai, kisu tiyag ma khainai. Chwng kisa, o bubagra maje moje samani, VIP culture kisa maya kar khainai. Bwskango chini belai choba kotor tongo. CPM rok uki juki nai tongkha. Tata kok sasawi, kamre, kamre wngnai tongkha, rate bisi khainai tongkha. Rate to onek komi thangkha, rate kami nango onek somoi nang hai phano. Kami amchai to nono bai nono wala rinani bagwi. Onek kisu borok sorojontro khai mano. Karon chwng 1993 nukha. Hai khe maliya, hai khe maliya se poncho. Bolong borok tikhlai rwkha. ATTF Tribal Force, obo wngkha Dosrot ebong Olim Sarkar songni imang. Gonotantrik upayo kok jokhon sawi maliya, aphuru khai kwrwngsa kwrwngni jagao twrwk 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 khai akromon khaiwi nini borok baino nini borokno kok rinani chengkha. Amtwi khlai se borok tamo saka gonotontro kwrwi. Nini amalo khai, nini amalo aswk borok butharjakha, nini amalo aswk satro butharjakha, nini amalo aswk school soliliya, nini amalo lama kwrwi, nini amalo twi kwrwi. A kok nwng kebono kuno dino chirikhok khok rikha ba. Tabuk chini netritto rok jebhabe khai porishrom khaiwi kami amchaio kendro sorkarno chabrwui lama, twi, current jebhabe rikha. Chwng ukulok suriya ble. Ang sakha, "Marinai, marinai hwnwi swpaikha, ma khainai, ma khainai, ma nai." Boni bagwi ta khe mon 2024 o class 1 ni simi, remsa ni simi, ADC ni 1633 ta school o Kokborok bai Roman script bai ang chalu khai. Bwskangni 2025 KG 1 ni simi chengsinai. Chwng jotono sakha, ADC elakani joto school tongmani, sorkari phano, besorkari phano, jotono Roman script bai chini boi collection ma khainai. Aboni bagwi Ishwar chwngno asirwad khaikha. North East Council ni chwngno rang rwkha. Bwswk sapok mang, saje sapok sini chwngno rang rwkha borok. Keboni doya bai. Khajai ta kebo chwng ma kha. Boni bagwi nong kheno onurod, jara swinai kwrwng swidi, jara sana kwrwng sadi, jara koklop swina kwrwng swidi, obab kwrwi nongni bagwi. Chwng chakrini bagwi bo haino, chwng jodi talent tongkhai, bekar rok aswk tongyawi, jotoni samungono jani samung khlai tongkha, nini life o kuno din, nini life kuno dino nispol wngla, nini phol kwbangma mannai. Boni bagwi sabo tamo mankha maya, borok kok ya. Agini simi chwng swmaijak phaijak. Sorkar tongphuru bo tongnai, kwrwi phuru bo tongnai, je thwiyasak, jibono jatiyotobadi sara, tai jibono ang tai khaima nangliya, ontoto. Ontoto osuk jora twi, ang nongno program nangkha khe agi sab somai, mokol phano ekhlai, dagri kwlang thang, kwthang ekhlai mano. Thwibai pore kwlang thang hinma sanai ja, kita loge loge lama laima loge loge no. Asuk jora twi le, o kok rok twi sai mano, khajani takhuk tei bukhuk. Jotoni sai chini youth rokno taisa haino hai. Kwrak wngdi, sisai tongdi, thwi muru muru tangdi, bwkhano sob kwrak khai tongdi, yes, ang sopol wngnai nangnai, ang jebhabe hok, orthat Bubagrani o chwngno je kok rimani commitment rimani bo chwngno risinai no risinai, kendro sorkar chwngno risinai risinai, riya khe chini choba cholinai, taisa kwtal khai Tripura o chwng hor chwngwi rinai hor. Jotono taisa hambai rwi ani kok rok bai kok khulumkha. Belai belai kheno hambai chini TTAADC ni EM borom gwnang Sir Rabindra Debbarmano bini nangkukmani kok sai tongmani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng haino hai kok khwnana thangnai chini 11 Mandaini MLA chini Madam Swapna Debbarma. Hambai. Jora khubui kom. Ang khe sadi ya hinwi tongmani. Hai phano sadi hinjak kha ba. West District Youth IPFT bai YTF bai jugalijak pandani twiphang achukjak, orobo phai mwchangni phaikha TTAADC ni Chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, joto EM, MDC, hasteni minister borom gwnang Biswaketu Debbarma, press meet sama hai, joto risa kanjak, tai risa kanjakya tongo, tai chini oro TWF ni President borom gwnang Jwgmoni Har Debbarma, jotono no sarik jorani hambai rwui kok kisa sanai, kok le tamo sasinai, kaham kaham ani sile swkang kok sanai rok onek kok saka, advice rikha. Ao, tini salsani conference YTF ni Jotono district ni leaders rok kok salangkha, khub kaham kaham kok. District o bomo hai choli tongo. District o songothon bomo hai. Oborok kisa khwnawani himani oborok sajakliya. District o, joto district o omo hai jodi conference khlai tongkha hwnkhe district ni kisa totho nahar khai chao. District ni totho nahardi, iyot jokhon yapri barokha, yapri ma barok lainai, iyot jokhon nongkhorkha, kwrak ma wnglainai, songothono se chwng changa ma khlainai, iyot ni primary level hoite block, district kwrak wngnani nangnai. Iyot ni target tamo, iyot ni mul lokho uddesho tamo? Iyot o Tiprasa rokni bagwi tamo samung tangnai? Bubagra je dagimani, o dagimani bisingtwi chini motu tamo wngnai, chini bwskangni o conference ni pore chini step tamo wngnai? Chwng je Greater Tipraland obono manya sak porjonto chwng choba khai thanani hwnkha hwnkhe thansa sara chwng choba joy wngwi maya, thansa tongnani nangnai. Chwng nukha, onek chwng ancholik dol khlaikha, ancholik dol khlaimani bisingtwi chwng kisa ya kisa chwng mankha. Ancholik dol tongna nango hwnwino tini Bubagrani bisingtwi ancholik dol khlaiwi thansani yapri barok laiwi. Phiyaba boyos belai kom Bubagrani je Tipra Motha. O boyos komni bisingo musuk jora chwng agugwi mankha, obo kubui kok. Bubagrani bisingtwi chwng onek poriborton tubui mankha, onek change wngkha. Bubagrani bisingtwi chini hamjakmung, chini chubamung obo belai khe kotor wngwi bachakha. Jotono no hamjakma ri mankha, chuba mankha, omo hai khaino Tiprasa bai Tiprasa hamjaknani kwrwngkha, tai chubanani kwrwngkha, omo hai khe Bubagrani bisingtwi. Au, ekmatro chwng je Bubagra samani one last fight, tini oro chini youth ni central president bo samani au kubui. Je oro je one last fight, obono chini one last fight, chwng thikno chwng ancholik dol khlai phaikha, kintu Bubagrani bisingtwi je dol hau hau wngwi phaimani, je dol mwchangwi phaimani, je dol poriborton wng phaimani, au mono one last fight, mo songothon baino, mo thansa baino, o Tipra Motha baino, Bubagrani bisingtwi chwng alada rajyo tubui manai, ebong oro Greater Tipraland tubui manai, abo kubui kok. Aboni bagwi ani kobongmung tongnai sara Tripura rajyoni je Tiprasa rokno chwng o ha chini hinwi chwng dabi khlaio. 184 jon raja rajotw chai thangjani bongsodhor hinwi chwng dabi khlaio. Tabuk rajani je bongso, rajani je thwi, thwi tabuk chwngno logi ri tongmani jorao chwng thansa wngnani dorkar. Chwng oro rang ri bai paijakyawi, rajniti ba rajniti thwngjakyawi, chini mul lokho uddesho wngkha thansani bisingtwi khe chwng Greater Tipraland tubunani, obo se chwng ma chaitoknai. Tini ang sanani muchungo, au, somajni bisingo chwng naisik ang kang khe, somajni bisingo je sikla bodol wngkha somajni jati, sikla bodol wngkha somajni merudondo, ar yang rajniti bo uansuk kang kang kai, rajniti bo uansugwi bo, au sikla rok wngkha wngkha rajniti ni merudondo. O sikla ni bisingtwi no, choba khaimani bisingtwi no, chwng Greater Tipraland tubunai, au abono uansuk rini nai, nongni iyot jara sikla bodol ni thani ani kobongmung tongo oro bono, tamoni kaham khai nongni tei kaisa request wngkha, au chwng Tipraland san phuru dur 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 khlaio. Thansa tubunani bagwi nai, Greater Tipraland tubunani bagwi bo chwng obo para amchaio chwng door to door Greater Tipraland ni awareness khlaiwi nai, long march rok khlaikha hwnkhe bahai nwng obo uansuk di hinwi nai, nong thani yaphar kwlangwi no ani kok oro mwthaka, jotono no hambai. Belai belai kheno hambai. Ni MLA chini Madam Swapna no bini nangkukmani kok samani bagwi. Phaidi hinkhe chwng tabuk kok khnalanai. chini Tripura hasteni chini montri, chini borok Sir Biswaketu Debbarma, bono bini nangkukmani kok sanani bagwi ang koijao. Hello. Jotono no sari kaham se ma hinsuo, dibor ni simi chwng chenglaimani, jotono no sari kaham. Tini YTF West Tripura District tei Luatija salsani conference. Pandani borom gwnang sabhapati, chini West Tripura District ni President Jiten Debbarma, tongbaio chini TTAADC ni Chairman soho, chini joto EM, MLA, YTF ni joto adong, tei block level ni phai manjakjak chini bubagrani joto warriors rokno ani khakchangma tei hambai yapharo. Kok saliya hin tongmani no, kisisa phano sadi no hinwi sajak kha ba kisisa no sanai. Kok hwnkhe omo se, chwng jotono bubagrani warriors. O jaga ang sak baithang uansugo je chwng o jaga kebo montri, kebo EM, kebo MLA, kebo MDC, amoya. Chwng oro joto je tongnai chwng joto soman. Amo hai khe ang uansugo, ang personally uansukmani kokno sawi tongo. Chwng oro jotono bubagrani warriors, bubagrani sipai. Panda chengnani swkango chini borom gwnang EM PWD, chini tabuk West Tripura District ni Tipra Mothani President borom gwnang Runiel Debbarma norokno sakha je at least chini meeting paya sak jora twi kisa holo tongbai jadi hinwi request khaikha. Kintu chwng meeting 1 ghonta wngya sani no tamo nukjakha, belai kheno mane kha khamo je chini je tongmung, chini je character, chini je choritro, chwng chini thani je dorjo kwrwi, abo chwng poriskar nukjago. Chini borom gwnang EM education bo sakha. Phataro thangwi chwng to jotono mai chana hinwi sajakno bwle, na? Jehetu conference chwng oro tini kok chaplaimani se, chwng bubagrano teibo kwrak khe bahai khe logi rilainani. Chini koyekta secret kok rok chwng salainani. Abo bagwi se conference khe nai naimani. Tabuk o jaga.